Hæ, þetta Kristín hundaþjálfari. Ég rosalega oft spurð að því hvað eiga að gera til þess að gera hunda meira félagslynda. Nú, hundar eru einstaklingar, bara rétt eins og fólk. Og hver og einn þeirra hefur sinn persónuleika að geyma. Og ég mæli alltaf með því við fólk að það hafa í huga að alveg eins og mér er ekkert endilega vel við alla og öllum ekkert endilega vel við mig, að þá er það bara saman með hunda. Það er ekkert sjálfgefið að hundinum sé vel við alla og þú átt að virða það að hann hafi skoðanir á því við hverja hann vil eiga samskipti og við hverja ekki. Það er sérstaklega mikilvægt að hafa í huga þegar maður er með smáhunda, sérstaklega fólk sem kýs að halda á hundunum sínum eða hafa þá í svokölluðum töskum, að það er ekki sjálfgefið að ókunnugir stingi hendinni ofan í töskuna og klappi hundinum. Það er heldur ekki sjálfgefið að ókunnugur aðili fái að klappa hundinum meðan þú ert með hann í fanginu. Það er bara svipað og einhver kallmaður kemur til mín og ætlaði að strjúka mér vangann og það væri óumbeðið. Þannig að hafið það í huga, við eigum okkar persónulega space og við hleypum ekkert hverjum sem er inn fyrir okkar space. Hundar hafa líka sitt space og það er ekkert óeðlilegt við það að hundur þurfa að kynnast einhverjum áður en hann leyfir að fara að kjassast í sér. Þannig að hafandi sagt það, þá ætla ég bara að ítreka það sem ég segi alltaf við fólk. Þið berið ábyrgð á ykkar hundi og ef þið kjósið að halda á honum eða hafa hann í tösku og ókunnugt fólk er að kessa í hann, þá er það ykkar að tala fyrir hundinn og biðja viðkomandi að klappa honum ekki eða að minnsta kosti gefa honum færi á því að kynnast honum áður en stingur hendinn inn. Þannig að þið eigið að vera vakandi fyrir því að ókunnugt fólk sé ekki að vaða í hundinn ykkar. Og það er ykkar að tjá ykkur fyrir hans hönd, af því að hann hefur bara tennurnar. Það er ekki víst að hann hafi tíma til þess að bregðast við með því að urra eða gefa aðvaranir frá sér. Þannig að allt í einu er bara komin ókunnug hönd beint upp í fésið á honum og hann slappar. Þannig að ekki búið til aðstæður þar sem hundurinn ykkar þarf að verja sig. Taliði fyrir hann og segiði hei, þú ert að fara inn fyrir hans persónulega space, bakkaðu, láta hann í friði, hann vill ekki láta klappa sér, leyfðu honum að kynnast þér fyrst eða hvað sem þið kjósið að segja. Og með hundar sem eru mjög óöruggir, þá er bara allt í lagi að segja ekki klappa hundinum minn. Ég vil ekki gera það. Þú þarft ekkert að segja að því hann bítur. Bara segja, hann vill ekki láta klappa sér, viltu að láta hann í friði. Svo er það við sem erum með stóru hundana. Við lendum minna í þessu að fólk vaði beinlínis í hundin okkar, en það kemur þó alltaf fyrir annars slagi. Og það er þá kannski sérstaklega börn. Börn náttúrulega hafa kannski ekki endilega verið alin upp við það hvernig á umgangast hunda eða skilja hunda eða hundaskilaboð. Og þess vegna er það okkar að samaskapi að tjá okkur fyrir hönd hundsins og segja ekki klappa hundinum mínum í dag, hann er ekki í góðu skapi, eða ekki klappa hundinum mínum í dag, hann vill ekki láta klappa sér. Og krakkar sem eru stöðugt að banka upp á heima hjá okkur og biðja að tala við hundinn, alls ekki í guðanna bænum, alls ekki segja nei, hundurinn minn bítur, til þess að nota það sem afsökun til að losna við leiðilega krakka. Ok, já, ég sagði leiðilega krakka, sumir krakkar eru bara ekkert skemmtilegir og taka bara ekki nei sem svar og halda áfram að koma. Og stundum finnst manni líka bara leiðilegt, maður er út að labba með hundinn og krakkar koma og segja má ég klappa hundinum þínum? Það er svo leiðilegt að segja nei, þeir eru kurteisir og góðir krakkar og þú veist, en hundurinn er bara ekki á réttum stað í þjálfun eða ekki rétt stemdur andlega, hann getur verið veikur eða eitthvað og vill ekki láta klappa sér. Og þá verður maður bara að taka afstöðuna með hundunum sínum og afstöðuna með því að maður þurfi bara að vera leiðilegur og segja nei við þessi börn. Á sama skapi segi ég að við þurfum sem hundaeigendur að mennta börnin í kringum okkur og kenna þeim að þegar búið er að segja við þau að það megi ekki klappa hundi, að þá sé það bara svoleiðis. Þau hljóta geta skilið það sjálf að ef að þau eru í vondu skapi þá vilja þau kannski fá frið frá ókunnugum og þau geta þar að leita alveg skilið það að hundur vilji það líka. Setjum þetta bara í samhengi fyrir börn sem þau skilja en hræðum þau alls ekki í guðanabænum, alls ekki með því að segja að hundurinn bíti. Það er ekki gott fyrir okkur og það er ekki gott fyrir samfélagið sem við erum í ef það er fullt af litlum börnum þarna úti, skítrætt það og ókunnur hundar fara að bíta þau. Þannig að við þurfum að hugsa hundasamfélagið í heild en ekki bara okkur og það skipti sem við erum að tala við þessa krakka.